kwaguqa kamsalela kaSompisi Ontuliza Nkomo komphemba abanye mabephemba ngamaphepha thina siphemba ngezibi bathi sophemba ngaye kwaba lizimzima eladla abantu phezu kwentaba. Namhlanje is 29 April 2022 is Friday. Luloko losuku esesidibanise khona amagqabi namaxolo neengcambu, sidibanisa amathambo, sifaka amafutha, sifaka intsiba. Siyanyanga ke namhlanje ngalo lusuku lothaka ke bantu abahle. Namhlanje senza lento okuthiwa kukucupha. Yintoni ukucupha? Kudala ithetha ubhele sithi ifana nelarhastile, lento kuthiwa ngubani ngunoxhaga. Kuthiwa yintoni ngesilungu? That mouse trap. Uyabona i-mouse trap? Ubeka ichizi uyicuphe lento kuthiwa kucupha, uyicuphe lento ukuthi once impuku igile nje kancinci as it attempts to get its reward, ibethe lento kuqhawuka intama. Ucupha yiloo nto ke ngu-if. If kwenzeka into ethile, makwenzeka into ethile. Namhlanje sicuphela into ethi nabani na othi xa esebenzisa amayeza amdaka, amayeza ogadla, amayeza okulwa, makathi xa ethe wabiza igama lam, kwale kuye mani into ezilumayo, kwale kuye into ezivuthayo, uthi nabani na othe wabiza igama lakho emayezeni mazinqoze. Siphethe loo nto ke ngalo olusuku lwanamhlanje, singalibalanga ukuxelela ukuthi uzojikela mani apha emayezeni kwele venkile yakwaVusilanga, kuba ezi zinto sizawuncokola ngazo ngaphandle kwamathambo ziyafumaneka apha evenkileni. Ukubana ukude, you just place an order by giving us a call or visiting our website or sending an email ku sales@vusilanga.co.za. Uthi ndinida le list. So what we do, we look at your list, sikuxelele ukuthi we don't have the following. And onke ke amayeza iprice i1. Masiqalise ke mntana omhle, sihlanganisa njani njengoba sisithi othe wabiza igama lam mazinqoze. Qala ufumane ke liyeza kuthiwa isithe. Isithe ke xa usifuna kuloo ndawo uzawuthenga kuso, wena mntu ungafuna uzonyusa my friend, uthi ufuna isithe ilitye, omnye athi iglass. Noba ulibize ngoluphi uhlobo, esi isithe ibu-fiber glass le nto mntana omhle, ufuna wena loo nto injalo. Yabona ke wena mntu oreactayo, I want to caution ukuthi isithe for some people sikunika laa nto kurhawuzelela, particularly if you've got a sensitive skin. Ifuna xa ungumntu osensitive, you handle with care, because ayibona le nto ine-flake intontoni ezizawuhlala apha kwiskin ikurhawuzelele. That's number one. Unumber two, fumana iyeza ekuthiwa mankunku. Siyilungise sithi not mankunkunku. Umankunku xa umjongile ungade ufune ukuthi ngummemezi, phantsi ufana nommemezi omhlophe. Ayingommemezi umhlophe qha, I'm saying xa ufumene umankunku uzawufana nommemezi omhlophe. Uyabona ke kule nto esiyenzayo, lo mankunku sisilarhastire sethu ke. Lo mankunku ngunoxhaga wethu. Lo mankunku ngulo usincedisayo ukuthi izinto ezithe zakhwazwa zabe zibiza igama lakho, ibe nguye u-alerts ezinye ezi kwezi nduku ukuthi nabaya bebiza ubhele. Ufake umpikayiboni. Yabona ke, you'll be lucky ukumfumana isigaqa sakhe. Ungayifumani le nto seyome yashwabana, ingasikumfumane esenesasigaqa, and then you can either get the white lingaphakathi. Ukubana ke lo mpikayiboni sidibe naye seshwabene ke ngumashwabana, sithatha lo mashwabana enjalo. You'll be lucky if ufresh, I'm only saying. But akukho nto itheni noba akakho fresh. Uyayibona, ngumpikayiboni. Mabathi noba bahlangene, bathi bahlangana ngegama lakho, loo mpi leyo mayingahambeli ndawo. Simfakela loo nto ke umpikayiboni, and then sifune ke ngoku iimpinda. Sawusebenzisa zibe mbini kuphela. Siqala ngale iyazibhijela ke apha emithini ingathi yi-grapes. Sifuna impinda mshaye le egreen. Nayo if you are lucky ingasikudibane nayo ise-fresh, ungafumani into sengumashwabana, ufumanisa uba le nto yome ithe nko. Andithi xa yomile irongo, but I'm saying ingaske ufumane impinda mshaya
mpinda mshaye esefresh. Le ukuba unelakhi you can also squeeze ubone uba ibinophuma amanzi ukuba ubunelakhi. Sifuna impinda ke leyo iluhlaza. Ine-reason yayo ke le nto because sifuna imthantela phambane bona ukuba bendisetywaleni bezawuthetha elinye igama. Sifune eyesibini impinda yaselwandle. Lena bathi yimpinda ebomvu, nayo is a runner. Yabona abantu abazi-plants, they will say is a runner. Yabona mosi kwii-plants kukhona ezi kuthiwa the ones that crawl, yabona, like impinda lesithethe ngayo is crawling like or ii-grapes, like ophuncuka bemphethe, not uphuncuka, nantsi le nto uchitha ibhunga, yabona laa nto abantu abazisinwazi, le it crawls, but this one is a runner elwandle. Sifuna loo mpinda ibomvu yaselwandle. Inenkani ke yona, yimpinda enenkani enganikezeliyo, noba sekumnyama entla yona it keeps going forward. Sifumane idangabane, nalo idangabane sifuna elasemfuleni. Sifuna umafevuka kanye idangabane lomfula, nalo idangabane is crawling. Uyayibona? Idangabane silifaka apho ukuthi ukuba banezinto ezigadlayo mazithi noba zikubethile, kuba kaloku ezinye, remember thina apha, truth be faced, thina sisebenzisa amayeza namathambo ezilwanyane zasekhaya. Abanye banamabhubesi, baneento ezinkulu, so is possible ukuthi bazawugqithela abo because basebenzise amabutho, basebenzise amayeza amaninzi anamathambo ayinqwaba neenyoka. So basenothi ke xa bekubethile kufuneka uphinde uvuke ube nguye umafevuka. Unamba last ke sifune le nto kuthiwa ngumshayanduku, bathi nguntongana zibomvana. Uyijonge i-wedding xa uyothenga amayeza. Xa sithetha ngomshayanduku, ukuba uyafika phaa uthi ntongana zibomvana, bangakuniki undongana. We don't need le ilitswele, sinida le ingamakhuni. Ingamakhuni abomvu, ukuba uyoyithenga bazayirepishela ubone ingathi le nto ngamakhuni. Sifuna yena umshayanduku. Le siyifaka because sifuna xa bethi baya kubetha mntanomhle, ube unazo ezi zinto zakho ezikwazi ukukudifenda. Yonele. Kodwa kubi nguwe ufuna uedisha, we are suggesting the following. Khawufumane uphephela elangeni. Ayiqine ndiyeke, bathi ngumlahleni sefile. Sifuna uphephela elangeni. Lena ke yona nto yenzayo yenzela nje ukubana xa ezi ntonga zala madoda besithethe ngazo, ezi ntonga xa kucaca ukuba hayi ziyagadla, mabakuyeke mani sewufile, ngoku ungafanga. Sifuna umagwaza ecaca, bathi magwaza ecaca, magwaza ucaca, membeso, mbeza. Maninzi bosi la magama. Go and check kule video ethetha ngophephela elangeni, sasincokole ntoni, umagwaza ucaca, sasincokole ntoni, uzokwazi uyibona uba sifakele ntoni, ufumane ukhathi besonga. Mabathi noba bagqibile, ukhathi besonga yena wenzela loo nto noba bayigqibile kuloo kona bayigqibe kuyo, bathi simgqibile ubhele. Bangayazi uba uMr Bhele lo uvumbuluke xa bekutheni, ufavuke. And then ke ngoku siwabophe ke ngoku amayeza ethu, siwahlanganisa amayeza ethu ukuthi ilelo in the presence of amanye lenza umsebenzi walo. Ilelo in the presence of amanye lenza umsebenzi wabo. Siyawubopha ke, uzawukhetha noba yeyiphi, ingangumabopha, ingasisidikili, ingasisivumelwano, any of the three. Nanga ke amathambo mntanenkosi. Siqale ngethambo lenja. Eli thambo lenja kufuneka ibe yinjefileyo, ozawufika kule ndawo ikuyo uyicele mani le nja, uyicenge, ufe kabuhlungu. Ufe kabuhlungu nja yabantu. Omnye kuzayirhuma ngemali, bathi abanye irhuma njani inja ngemali, iphathela into ebuqathana, uthi masigoduke siyosebenza. Fumana ihagu. Ihagu ke uzawulinda xa uxheliwe emzini, nayo ufuna intloko, nakulaa nja ufuna intloko.
ihagu asiyithetheli, asiyicenga, sithini, ucela nje ihagu ingqushe ke yona uzawuthetha ngelaa xesha uyingqushayo. What is the process? Uwangqushile amayeza wawahlanganisa asendaweni eyi-one. Wangqusha amathambo wawahlanganisa asendaweni eyi-one. Uwavuse. Uvuse amathambo, uvuse izihlahla. Xa ugqiba uzivusa uzidibanise zisebenze ziyinto eyi-one. Kodwa suwadibanisa ngexesha udibanisa izihlahla zokudibanisa amathambo odwa and then wadibanise, what do you do? Unumber one, uzawustima. Lena ke into ayinayo laa nto ithi qala ukhupha izinyama, asikho kuloo nto. Uzawuqala ustime ngala mayeza nje be-combined. How you mix in terms of ii-quantities ukuthi uzawustima kwinto engakanani is up to you. How many days is up, uzawufutha. Uyathetha wonke othe xa esemayezeni ebiza igama lam, mazimtye izinja zasekhaya, mazimdlakaze iihagu zasekhaya, makafe. Utsho andithi xa ugqibile okwakustima, or in the process you can also go emlilweni, ubasa umlilo wakho, uphethe la mayeza, umane ugalela apha emlilweni. Njengoba ugalela apha emlilweni, yoja ke mntana omhle nenyama kulo mlilo, umane uzojela le nyama utye. Uthi kwezi zinja anizutya, nina nizawutya aba bantu baleqa mna. Hagu, andinakutya for wena, uzawutya aba bantu baleqa mna. Nantsi into ozawutya yona. Xa ugqiba ke mntana omhle uziqaphule apha ngaphambili, apha ngasevalweni, uziqaphune lapha phakathi kwamagxa, only ezo ndawo. Ungagcwalisi umzimba wonke, apha nje evalweni lase-left nangapha ebheki kule ndawo yamagxa apho kudibana khona amagxa. Uthi abeza ngaphambili ndigadiwe, abeza ngasemva ndigadiwe. Uzihlikihle ke. Well, ungalifaka ivimbela lakho kwenu. You remember mos we've said ivimbela ipetroleum jelly, so ungafaka nevasilina ukuba uyafuna. And then ke ngoku uzawuthi xa uhlaziya from time to time uzamane uyozibasela laa mlilo, uthatha eli yeza lakho ulikhafulela apha emlonyeni. Uba ukhafula njani, whether ukhafula ngemela, ukhafula ngomkhonto, khafula ngokhwiva, is up to you. Uzojela inyama yakho, umane usitsho ukuthi zinja zasekhaya ezafa kudala, nezinja ezihamba nezi zasekhaya, andinakutya for nina. Yeyam le nyama. Ukuba nifuna utya, ityani abaleqa mna, batyeni babulale. Yityani ababiza igama lam emayezeni. Utsho ke nasezihagwini, ube usitsho ukuthi xa ndihamba mandihambe nani zinja, mandigadwe nini, ungabizi neehagu ude ulandelwe nazo iihagu. Nantso ke masibe siphethe siye kolo hlobo. Uzungathi ke xa uphupha izinja uthi zizihlwele. Yiloo nto eli yeza abanye abantu baye balazise kwizihlwele. Bantu abadala, ndileqwa zintshaba, nanga amayeza endizawasebenzisa anenja phakathi, ze ningazi njengayo xa ninengxaki. Kwenza uba bavele noba inkomo noba enye into, ungathi xa ubona izinja uthi nazi isihlwele uyoxhela. Siye kolo hlobo ke bantu abahle. Ibiyiloo nto ke yanamhlanje apha emayezeni ungalibali uzothenga, ode ungaoda amathambo. Asinamathambo namafele namafutha nayo yonke le nto lezinja. Mbozikhangelela inja, uske undiphe ithambo lenja ubulifumene, undiphe camago.